Hiche numei chavai Philippine gam, Thailand gam a numei chavai ho neocha khat imai sem ga akibah mana chu nahon isopinu Teresa Ward te ahi tia nangoh u chu. Nahe u chu lou ham hiche. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha, avelin Tony Sangboi channel hin ve ho jouse kahin lim jing uve. Tuni lha hi ipi seidam tia hi kakhol kakhol le, seiding atam mama jengin ahinla, seilou a poimo jong chu ahi deh pon, jongle tu dinmun a hi thu kiche khat apoimo jeh a, hiche thu kiche chu kasei nom jeh a chu. Neokhat, kei YouTube channel mangcha a, koima order umlou a, keiman kahin sei got umin, neokhat correction kahin bol nom khat umin. Chuchu imacha dang ahipon, chule janlhah vel a ka YouTube, ka social media a kahin sei. Ipi tam. I gamsung uva khamthei ne lampi dunga kigol ho thu kahin sei pon, achunga nopmo sa tampi tah na um uvin, pastor kahi, ahilou le, houna tong ho dem hih in nati ho jong chu neokhat seichetna kahin nei nom in na. Ipi la vel vel a sei sei sangin tun abanin kasei chet nom pen chu ipi ham hin sei jeng inge katin. Tulai tah hi vannoi leiset hi ivet le, eiho Kukite thu hi minsetna hita, minphatna hita, tin akimix lhai jengin. Hiche lah a chu eiho adia Lamka khopi a cheng ho hin, adia eimi gollhang ho ti jong ute. Eimi gollhang seh seh hilou, eimi nungah jong mi phalou tamtah imu uvin na. Mi phalou kiti le mi jouse chu chamkim lou ding ahin, mi jouse kaseina ahipon. Ipi ati le, nungah tua isopinu nahetna chu le na. Kasei masanga koi hin het diu ba ha. Ama chu ahilouna khat na ahi tia sei teitei na um kit u chu. Group hen lang, WhatsApp status hen lang, Facebook, social media jong le. Hibang min, iminset na diu hol lai tauva. Eihon hitabanga inungah melhoi tah khat nu, eiho nam sunga dinga kineppi um tah khat, nungah melhoi tah khat. Amin nungah sei dan ahipon inge katin, nan ja thotho diu ahin. Hitibanga 100% lah a 2% ning jong kilou jou lou numei chavai khat toh natekah pau khu adih thei mong mong pon na. Naja u chu lou ham hiche hi, thil dih mong mong nam, adia, gollhang nungah ahen lang, hitabanga mi joh thang le le ho. Ama chu koi ham, Teresa Ward te. Teresa Ward te dinmun helou, hitabang insung mi ham, hoiya cheng ham jong helou a nahon. Neocha khat amai set mo ti dan kati, akhut chal ham, akhut jem ham khat na akilo mana nanghon vannoi het dinga nathe jal peh uva. Khosung vengsung social media najoh le leu hi. Hiche kon, nahon kun order napeh uva hita, mi joh le le dinga namu ham na, adia eimi gollhang ho. Phaten gel tauvang, jachat um dan chu. Eimi numei khat hong viral ta jong le sel mang dei chu le em, eihon ithot le le sang uva. Hiche thu hi ningkum hoa pan tampi tah, tamveipi hung hitan na. Ajat jat sopiu nungah gollhang chapang. Koicha koinao jong tulai sei ngai um talou hijongle mi kitup sel a hinkho mang khat chu eihon isuh lungnat beu, isuh set beu chu dih theilou. Aphalou khat jong chu ikitho khom uva, alim video i delete ibol peh u le kichai jeng. Ama chu tah kilou ve. Chinu chu ahi, ama chanu chu ahi, ama tunu chu ahi. Chilai a kansah uva chengte chu ahi. Tia gamtin gamtang isei u le thil neocha khat na kichai ding chu. Lenpi tah hin hop ji chu na bana tulai Meitei te hin eiho social media box ho ha vet le le lai tah u chu. Facebook a nahin post kit u chu jachat um dan chu. WhatsApp a na post le leu thu chom hita le. Guys, video viral thah khat kanei e. Adei dei. Inbox me. GPay number 100 nan kapeh leu kapeh ding. Jachat um dan kisa na huna dia khangthah te ho. Kei jong chu social media man dan thim jong kahi deh poi hijongle. Mi cha mi nao khat na sopite ho. Ipau kibahpi, ithinglhang mi kibahpi. Nungah khat hitabanga, ahilouna, non. Na sopau khu. Chan ham khat na mi lungchang toh kha, chu kigel pha tauvang. Ahilou, hena sasa, sumin segu toi teng nom kit no. Hiche koi chunga, chu thei ahin, kichi thei u hitin. Na, inampi uva hitabanga. Ithot son le le, ahilou le, kilou isah mana che. Bro, chinu hin het kha am, ama chu chu hilou ham. Ama chu hilou ham ti ho vel. Net nom lou Teresa Ward te ho ichan a good girl kiti jeng le na, mi jouse vang chamkim lou te hi, kei het dan a kasei. Ichan a nungah vet jui thei tah ham ama hin dan kho nahet lou ahi. Ahin su viral ho, ahin seise ho, ahe kha lou ngen ahi kit u chu. Gamdang a um loi. Aning a kah a album film tho ho, mi chavai a mu jing ho. Noloi tah tah jeh ahi, ASO u chu. Na Facebook story ho, reels ho, pheram la koi, kichai deu ta, chu tabang. Jachat um dan dan na sopite ho, phaten gel pha leu chun. Nungah chapang ho, ahung khangthah ding ho. Aumdan chu Thailand te toh kilou ihiu chu a. Chinese te toh kilou ihiu chu. Philippines te ho toh kilou ihiu chu. Hiche numei chevai Philippines gam Thailand gam a numei chevai ho. Neocha khat i mindset mo ga akibah mana chu nahon. I sopinu Teresa Duarte ahi tia nangoh u chu. Nahe u chu lou ham che hi. Anu apa jong gelpeh u, nang a insa inlhang jong gelpeh tavang. Ahi mong mong e tia proof na ipi nanei u ham na hiche ken kahet nom hi chu. Imacha kahilou vanga. Inbox in bol lang na mu, bro, chinu hi iti dan a hita kisa ham nantiu, jachat nom dan chu. Nan thot dan thusei ho chu sia serious thei chu. Chi bol lou diu chu. Alangkhat a, nani chanu ham, napu chanu ham, nanaonu ham, napaneo chanu ham, hung viral ta jongle. A video su viral louna dinga ipi nabol them chu thilpha khat nabol ngai. Aminset kah uva. Minset kiti hon kithe jal u hi chu. Gamsung uva hi. Henge sopite ho, koimacha kapna kahin sei ahipon. Viral video kiti hi, nidanga nakija kha jilou pi jeh mi sunga. Koicha ham, athengse le, aphase le, vantil bangin atheng e ti ngam ding. Nang chanu jong, kei chanu jong, kanu jong, kapa jong, kapi jong. Koima chonpha leiset a kium lou, chon het diu khat. Hijongle, chonsetna mitmu thei a kidom le le pa tu dihlou. Kinoisetna min lah thei. Teresa bang chu mi phalou hile, status a hin koi hong chu naban neh diu chu. Thu hetoh lou a nakoi ni. Ima jouse kholtoh masat ding, ikin behseh hilou a, le kikum lou ding na sopite ho. Ahile sela ama Miss Kut 2022 chule nampi a dinga nungah melhoi tah. Kitetna first la khat jong ahi. Ateng le eiho Kuki film industry a dinga album langpang, film langpang a. Chanam khat a natong mi chule ama. Naphah jou lou jeh uva ta najoh thang le lou ham. Ahilou le ahi mong nai tia nagel uva nahon, nasuhminset nom jeh uva najoh thang u ham. Lungkham mama um ahi. Kei kapohnat ji dan o, nagel leu chun. Meitei hon nang namu chu. Ahilou khat chu. Ahi tiu ta chu amahon. Chuchu koi ji ham eimi gollhang nungah chavai, gollhang chavai ho ji chu. Mi dinmun, mi insung thu hetoh lou a. Thejal pai jeng ding. Ahilou hina sasa ahi kiti ngam kit nalai na. Neokhat kigel dom hoi ten chu langpang ahin. Chingthei u te tia kahin sei o. Kei chu kalen a kaloupi a kati loupi chu gel sikit hi tavang. Viewers hon. Nang insunga hung lhung thei chu. Nanu jong hung viral thei chu. Nachi thei lou le. Tulai hi. Chanu le le ahi talou. Nungah le le ahilou. Nupi upa hung viral dimset chu. Kihedoh lou chu. Meitei jong, Kol jong, eimi jong. Sahso lam gamkai a cheng ho jong. Nget diu khat chu, imel u hi gamdang mi ho kiti le. English te kilo lou piu chu Thai, Malaysian, Singapore mi, Filipino. Amaho te kilo, amaho numei chavai tama tama gamsung uva. Video call ga bol a gamtin gamtang, atolu ga khoi a. Adongmapa ga thot jong isah lou chu amaho khun. Hia imel khoi mi ku, adia Kuki chanu melhoi tah ho toh hung kilou ji a, neo cha cha. Nahet them diu. Tuni nga Teresa toh kilou nu bang chu. Ahin khol khol lou 2021 kum langa nahi ta chu. Athu jong Chinese pa bam pi pa ma kiji chu. Ahilou dan dan jachat um dan chu. Ipi jeh a thu hetoh lou ta hai dop le le pau chu na ingah thei lou le. Nikhat le nang sunga hung lhung thei. Ahung viral kha ta jong le bro delete jeng o. Sopi delete jeng o. Ahilou ahi, nati thei lou ham na. Nang kithot son le, na non sum. Abang bangin tot ta koma sum holna ga nei um kit nalai chu. Hijong hechen lou, 50 nin thot la GP a, a video kan thot di ti ho vel. Ka ngai pei lou, nang ngai pei lou diu ka tahsan e. Henge jan la a ka YouTube a kan sei thu chu tuhin neokhat hin vel sei kit ing katin. Kei chun, ka thilto ho ka ga sei thu hin, Pastor Evangelist dem toh ka kilou lheh jengin, nei ngaidam uvin ang masapen in ken hou natong ho ka dep ahipoi. Itoh diu a lom tia, mi jousen itoh diu a lom tia hi ka sei thu ahin. Nopmo sa na um uvin, ken a nopmo ka san na, nopmo na sa thei le, ken a nopmo ka sa dei theng pen a. Che kham thei ni ho thu hi. Anoise tah tah, musit tah tah na um uvin, abang bang chun Pastor Evangelist nang le kei sanga Pathen thu het jo hin ati ve. Henge alou thei lou ahi. Pathen thu he jong leu kham thei a um. Gotmun lampi jon ding hi tauve. Eihon kham thei nei hilou vang uva hi. Amaho sanga chonse tamtah i um kit u chu. Joule nal a kichem, drugs a kichem, ane ho sanga pule le a kichem ho chu. Hoi jo he ha. Thilse hin bol masa chu khel khol leu chun. I gamsung uva hin polut da hoi tin, kivei da leu hen kut a neh tah di koi cha koi nauvin. Tin pastor ho ka seina khat cha umlou phaten ngai pha leu chun. Lungset tah in, houna tong hon nei ngaidam uvin lang, ngaidam kathum nahi ajeh um ahin. Kana seikhel kha tah nangai, nangho dinmun nana toh kha a, nana kimat kha uva. Kei sei nahi tai. Thusei adih poi tia nan sei kha u le chu nei ngaidam uvin lang. Thil ijakai hi phatecha igel toh toh le. Hinga langkhat a sei ding jong um nai. Kei chu imacha kahi poi, just YouTuber maimai kahi. Na, sopite ho. Kathusei pam jong um. 100 la mi 10 gen dih nasa uvin. 100 la mi 20% in pastor evangelist ho ipanpi uvin. Amaho panpi panpi lou thu kasei lou chu kei chun. Ken kasei thupi pen chu. Houbung in sum leu leu a gamdang a alou thei lou na chu. India sung hi Muslim Hindu tamna gam hi chu. Christian te lalna gam nung hi jou tahtah lou. Hijeh a chu kol le vai ho koma Pathen thusei sol leu chu alou thei lou ahi na. Hijongle amaho chu sol lou un kati hilou ahi o sopite ho. Pathen gagel lou chun kathusei ho. Nanu jong ja mai thei, hiche chapang thusei, hiche munal thusei nati mai thei u chu. Eiho gam a semphat ding atam e, gamdang khelkhel angai poi kati. Chu kasei thupi pen chu kei. Semphat ding dimset kei insunga, nang insunga jong, napi napu insunga jong, nani nagang insunga jong. Sah lama, lhum lama jong dimset gamsung uva. Igamsung hi kisemto tin phatechan lungkhat in drugs 100% la hin 30% beh sunem leu in ichan a nom ding ham, ichan a talent a hoi tahtah hung peng ding ham, ichan a nu thoi pa thoi hung lhom ding ham ti pa hi gel chen leu hen. Khonung ding phatechan gel leu chun. Pathen in eipachat deu katahsan in na, kachate kasemsa Kuki chate chu. Tun vang kikhel mong mong tauve. Amaho gam tumpeh thei ahitai, seingai chate kiti ding ahitai. Eitipeh mai thei u chu chunga eisem pau Pathen. Alungngai di dan dan chu na isei ho ikingaito le. Bible kichoi a khopi sunga vaicha hol ahilou le, khamthei ne ho. Velhi lele, taopeh lele, ang i um u hiche ho gamsunga. Kasei sei vang a. Amaho tobang chu hi Pathen natong dih tah. Pathen natong kiti chun sum jong avet lou ding, gari hoi hoi jong avet lou ding, AC car jong aha thupi sah lou ding, aumna in building jong aha thupi sah lou. Bi in nang si deh dong nang go va jet, go va chet chup jong le, kipah tah kisan thei ngai chu. Kei sanga Bible nahet jo deu hin Bible thu ha sei pong katin, gamsung kivaipo dan thu kasei hin, ngaidam uvin lang sopite ho. Viral chungchang ahin Pathen thu neokhat khat kahin jaosah thu ahin, kathusei jeh in kisem tha uvin, kisem tha uvin katina jong ahipoi. Keima lungsunga hung kon kahin seidoh ahin, ipi jongle, muntina Kuki chate, kami kasate ho, ei Kuki Zo chate, ti mai ing kati na tu dinmun a, kivaipo nau toh dungjuiyin, Kangpokpi lang ahin, Jiribam lang ahin, Suknu lam ahin, all over Kuki chate chenna jouse a. Ipao kibahpi, ithinglhang mi chankhompi ho jouse u phaten hapan u hitin, igal nei u hi tu dinmun a, satlum pen a hapan a ipan lou le. Khonung teng hung dau hoi hoi le mo se a, hitia hi. Makho va hi kipana jeng in eilamto talou diu, kana lhiso nangen, kana lunghim nangen, in lamto diu hitai ti pa kahin phongdoh in, Pathen sumil pou hitin, akoi akoi insung hijongle phatechan taona in kigeldoh jing u hite, kakipah e, ka YouTube channel lunglut tah ve ho jouse chunga jong avel vel in sei jou lou kipa thu kahin sei e. Chule tuni khoa hi tukah lai hi front line thu hi, phatecha iga khol le le la, ahoilang hoilang hi neokhat iti sei ta ham. Lungmon um deuvin kikaptona attack ahilou le, eihon attack iga bol u, amahon eimat u, eitha u ti thu kija be pon, chule eiho kikah a Kuki chate sunga jong kitomona thu hapta khat masang a chun ana um sau sau jin, hiche thu ha beitan Pathen koma iha taona jal uvin eiho le eiho kimelmat tona, ahilou le kitarget tona ho hi imacha um be tapon na. Kipa um behseh ing hiche mipi ho dinga kipana thupha kiti chu ahi. Hichun nam sepai ho ahin, samsau ho ahin, Kuki Village Volunteer ho ihiuvin, kingailou hitin, kisupport to jing u hite, khat suhkhel kingaidam to jing u hite. Eisempau Pathen hin hinkho khat seh nei ihiuvin, eihon mi hinkho la hijongle hon asempan nikhat la kila, akinunglah le thou thou ding ahi ti pa jong hi kahin seidoh tha e, kakipah e.